IFM News. IFM News. Live report. Iti grand prize at 200,000 pesos. Iti grand winner, iti ACS Kwarta Extravaganza 2025. Napagasatan ti may sa abalasang ani Kyrel K. D. Trinidad nga agnanaed iti Barangay 22 Lawag City. Inawat na ti Premyo na at 200,000 pesos tax-free ken ACS gift packs manipod iti raffle promo nga ACS Kwarta Extravaganza no sa dinno at dagiti produkto ti ACS kas iti Pride detergent powder, Star Wax for Wax, White Rose Papaya, Charm Fabric Conditioner, Shield Bath Soap, ken unique toothpaste tinagbalin a proof of purchase itinasaw a paraffol. Napalaos nga rod ti panagyaman ni Kyrel iti kunaen na agrasya a naawat na ken iti pamilya na. Siya ni Kyrel K.D. Trinidad na pagasatan alangabak iti ACS Kwarta Extravaganza 2025 promo. Napalaos unay ti panagyaman ko iti ACS promo ken daytoy a bendisyon ket agapo iti parabor ni Apo. Daytoy a premyo ket dakkel unay at tulong kanyak ken ti pamilya nang runay tinaldaw-aldaw a kasapulan ni. Agyaman ak unay ti IFM Lawag gapo iti daytoy nga opportunity ken ti ACS products ka nagbalin kayo a blessing iti adu a tao akas kanya. Daytoy a promo ket haan laeng maipanggep iti panangabak. Hindi ket di maipanggep net iti panangited iti namnama ken ragsak kadigiti agbubuya ken agdengdengeg iti IFM Lawag akas kanya. Manen agyaman ak unay more power to IFM Lawag and ACS products. God bless you all. Nangabak pay ni Kyrel, itinaglabas a weekly draw itinasaw nga raffle promo. Ti ACS Kwarta Extravaganza ket nagipagpartisiparan, tinasurok a 20 a radio stations ti RMN ken IFM. Para iti good news, siya ni Idol Tony G, Tatak RMN.